Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam. Kelecek bir saat devamında biz Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen, yüz berecek olğan haberler aqqında muzakere etecekmiz. Studiyamıznıñ musafiri, Qırımtatar Milliy Meclis azası Gayana Yüksel. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Sağ oluñız, aleyküm. Nasılsıñız? Sağ oluñız. Sağlıqlar güzelmi? Sizden sormalı. Sizi kördik, daa yahşı oldıq, Gayana hanım. Çoq sağ oluñız. Baqıñız, keliñiz böyle mevzudan başlayıq. Er birimizni meraqlandırğan müim mesele, bu üç künden endi Qırımtatar bayraq künü qayd etilecek. Ve biz bilemiz, bir çoq tedbirler planlaştırıla. Faqat böyle kesen-kes endi angi, ne yerde, nasıl, ne vaqıt, ne olacaq daa belgilenmedi, menim bilgenime köre. Siz bu teşkiliy işler boyunca iş gruppağa kiresiz. Tarif etiñiz bizge, endi belgilendimi ötkerilecek tedbirler? Bu tedbirler aslında daha evel belgilendi. Faqat bazı organizasyon meseleler bar. Birinci meselelerden bu koronavirus meselesi, o bizge biraz engel ola. Faqat daha evel planlaştırdığımız kibi, Kiyevde ve Ukrainanıñ bir çoq yerlerde, bir çoq şeerlerde tedbirler keçirilecek. Er zamanki kibi ve keçken sene kibi esas böyle bir merasim bu bayrağın alıp varuvı olacaq Hreşçatik soqaqta. Ondan soñra meydan meydanda, meydan meydanında, Bağımsızlıq meydanda miting ötkerilecek ve anda planlaştırdığımız kibi çizmeler, böyle bir resim konkursı yapılacaq, çıqışlar ve ufacıq bir kontsert. Faqat kene de aytqanım kibi, koronavirustan dolayı belki bu planlaştırdığımız tedbirler lâğu olacaq ve Yani lâğu da etile bile. Onı köz ögünde tutamız, çünki er zamanki kibi soñ vaqıtlarda bunlar lâğu etile bilir. Faqat şimdilik böyle köremiz. Ayrıca bu sene Ukrainanıñ bir çoq şeerlerde, emen-emen bütün vilâyetlerde, bütün oblastlarda böyle bir tedbir yapılacaq, qırımtatar bayrağı devlet binalarda yükseltilecek, yani köterilecek. Bu obl administratsiya, meriya, çeşitli böyle devlet binalar, anda bunı yapmağa tırışacaqmız. Ayrıca ayın 26-sında saat Ayrıca, ayın 26-sında saat on yarımda saba qırımtatar bayrağı Ukraina Tış işleri nazirliginde köterilecek ve bunı aynı şekilde Ukraina elçiliklerde bekleymiz, bir çoq memleketlerde, başqa memleketlerde. Onlar da böyle bir tadbirni yapmağa tırışacaqlar. Nasıl memleketlerde? Emen-emen er kesge başvuru yapıldı ve bayraqlar verildi. Amma siz biledirsiñiz, ekseriyetnen angi devletler qol tutacağını. Avropa ülkeleri, Kanada, Türkiye, anda böyle bir merasim beklenile, yani yapılacaq dep ümüt etemiz. Men daa bilgenime köre, siz Ukraina telekanallarına özleriniñ ekranlarında bayraq asılması içün de muracaatlarda bulunğan ediñiz, doğru, e, bu malümat? Angiden cevap berdi, nasıl olacaq, kim bile, siz nasıl tüşünesiñiz, kim razı olacaq buña? Cevap kim berdi, böyle bir haberlerim yoq, amma emen-emen er kesge başvuru yapıldı ve bayraq o kün qoyulacaq, dep bekleymiz. Demek ki, bu sağ tarafta ya da sol tarafta qırımtatar bayrağı asılacaq. Bu sene bilesizmi daa ne olacaq? O da meni pek quvandıra. Obolon tarafında, Kiyevde qırımtatar bayrağı beş sene evel yapılğan qırımtatar ve Ukraina bayrağı yenilecek ve bu proyekt gençler tarafından teşkil etildi, teklif etildi, teşkil etildi ve bütün organizasyon işler baştan soñuna qadar onlar alıp baralar, amma 26-sında degil, 27-sinde bu iş olacaq ve beş sene içinde bayraq anda tekrar renkleri soldı, böyle yaramay oldı, endi onlarnı yenilemege tırışacaqlar ayın 27-sinde. Ondan da başqa, böyle bir kreativ davranışlar bar, gene de gençler tarafından meydanda miting sırasında qırımtatar bayrağını yükseltmege tırışacaqlar, dron. Topnen degil. Top biraz. Top da bar edi. Top, öyle bir fikir bar edi, amma şiir içinde bunı yapmaq biraz qıyınca. Bilesiñiz, bu toplar, onlar böyle açıq saa isterler, açıq yer isterler. Şiir içinde biraz qıyınca olacaq. Bu dron şeklinen, demek ki, bu bayraqnı kötermege tırışacaqlar. Kene de gençler Qırımda ve Ukrainada olğan, eñ çoq ona quvandım, Qırımda gençler şimdi bir challenge azırlaylar. Bir-birine bayraq berecekler, böyle bir virusnoye video yapacaqlar ve onlarnıñ yaqın vaqıtta onlarnıñ körüntülerini körecez, dep ümüt etem, ve epimiz Feysbukta ve diger sotsial medialarda paylaşacaqmız. Daa Qırımda bir de bir tedbirler planlaştırılamı? Qırımda, afsus ki, böyle bir tane toplu şeklinde keçirilgen tedbir yapmaq qıyın, amma konkurslar olacaq. Konkurs, daa doğrusı, milliy bayrağına bağışlanğan konkurs, video teklif etildi yapıp paylaşmağa ve kene de Meclis tarafından, Meclis azaları tarafından teklif etildi. Bu eski bir tecribe, eskiden de o yapıla edi. Belli bir saalarda, açıq yerlerde, er kesin köre bileceği bir yerlerde qırımtatar bayrağını yapmağa, kerek olsa boyanen, taşlarnen ya da başqa bir materiallardan qırımtatar bayrağını yapıp köstertmege. Buna, elbette, biraz hazırlıq kerek, biraz vaqıt kerek, amma eskiden o yapıla edi ve eger insanlarda böyle bir fursat olsa bunı yapmağa, pek yahşı olur edi. Bu organizasyon meseleler şimdi de, halâ da devam ete. Ayrıca avtoprobeg olacaq. Ne qadar maşina iştirak etecek, bilesiz? İç bir şeyge baqmadan, yani eski yıllarnıñ tecrübesine baqarken, yaqlaşıq 30-40 maşina qatıla. Şimdi de öyle bir şey bekleymiz, çünki bayağı tecribe insanlar bu meselege qatıldılar. Onlar zaten bu işni yapa ediler, eskiden de yapa ediler. İnşallah, pek yahşı olacaq ve onlarıñ avtoprobegi Hreşçatikte bite, ondan soñra esas bu yürüyiş başlana. Ya saat qaçta bu miting, yürüyüş başlaycaq? Yürüyüş saat İnsanlarnı celp etmek kerek de anda. 6:30, 6:30. Aqşam 6:30. 6:30 meydan Hreşçatikte, Hreşçatikniñ soqağınıñ başında başlanacaq, bayraq alıp barılacaq ve Bağımsızlıq meydanda bitecek bu yürüyiş, ondan soñra miting. Baqıñız, menim añlağanıma köre, yani bu künnen bağlı olsa da, Milliy Mecliste toplantılar olıp keçe, toplaşuvlar, siz laf etesiz, muzakere etesiz ve saire. Bu kün belki de bir de bir halqımız içün, kelecegimiz içün müim lozunglarnı seslendirmek lâzim. Nasıl tüşünesiz? Barmı öyle ğayeler? Bir tane lozung, bir tane zaten lozung yapılacaq ve bu lozung bir deviz kibi, bir çağıruv kibi arqada basılıp turacaq, bu qonuşmacılarnıñ arqasında. Avtonomной Respubliki Krım status krımskotatarskoy naциональной territorialной avtonomiya. Aha, yani muhtariyet meselesi. Ebet, muhtariyet meselesi. Onı çeşit variantlarda baqıldı. Beş civarında böyle teklif bar edi bunı yapmağa. Uzun bar edi, qısa bar edi, amma eñ güzel bu oldı. Men belki anda bir-eki sözni qarıştıra bilirim, afu etiñiz, çünki soñra çıqqan soñ başqa türlü yazılsa, oña baqmañız. Amma esas mesele bu muhtariyet meselesi ve Qırıma muhtariyetni bermege böyle çağıruv. Men ne içün bunı sordım, çağıruvlar degende, şübesiz bu siyasiy bir mesele, siyasetnen bağlı, kelecegimiznen bağlı ve menim bilgenime köre, bu aqta İlmi ağa da menim studiyamda aytqan edi, böyle millet vekillerinen bir tögerek masa toplanılacaq eken, olacaq eken, faqat soñki haberlerge köre, ğaliba lâğu etildi. Malümatlarıñız barmı? Da, organizatsiya içün, yani netice içün malümatım yoqtır. Amma olur dep tüşünem. Bu tür şeyler, bilesizmi, onlar aniden böyle birden birge yapılmay. Yani belki şimdi bir-eki adım atılsa, yahşı olur, soñ baqasıñ, bir netice ortağa çıqa. Belki. Aniden, aksine, aniden ola. 18 mayıs künü de aniden toplantı olıp keçken edi Zelenskıy. Belki bu uyanırsıñız 26-iyün künü, sizge derler: "Ay, yürüñiz prezidentnen körüşmege." Biznen böyle künlerde körüşeler. Anda tekrar aniden olmadı 18 mayısta, anda organizasyon çalışmalar oldı, amma olsun, aniden olsun. Yani birden birge olsun, tek netice olsun. Yani eger 26 iyünde bizge derler, keliñiz körüşmege, elbette epimiz keterik körüşmege, çünki müim olğan netice elde etmek. Okey, netice aqqında aytacaq olsaq, bu iş gruppası ne içün ale daa tizilmedi sizce? 18 mayıs künü daa Bilmeyim. Anda daa bir qaç şey bar. Anda iş gruppası meselesi bar, ayrıca musulman bayramları meselesi bar, çünki o zaman aytıldı. Faqat er alde böyle kene de, yani biz millet vekillerinen laf etkende, şimdilik böyle bir kommunikatsiyanı millet vekiller sağlaylar, onlar deyler, bu iş olacaq, mutlaqa olacaq, amma istediğimiz kibi hızlı bir şekilde, afsus ki, Çünki müddet qoyğan ediler bir afta, lâkin endi bir buçuq ay keçti. 2 afta müddet qoyğan 2 ediler. afta. Ay, olsun 2 afta. Amma ebet, endi hemen-hemen bir ay keçti, şimdilik olmadı. Baqmaq kerek, yani olacaq dep ümüt etem. Bilesiz, soñki vaqıtları öyle mod oldı ki, Qırımtatar Milliy Meclisini, bu strukturanı tenqit etmege. Siz bunı bilesiz ve biz bunı laf etken edik. Bir çoq kere bizim studiyamızğa insanlar da kele, atta bazı meclis azaları da tenqit ete böyle meclisni, meclisniñ faaliyetini. Soñra gençlerniñ biz tenqitlerini de eşittik. Tünevin, misal olaraq, bizim studiyamızda Arsen bey Jumadilov bar edi. Siz de baqtıñız bu yayınnı, menim bilgenime köre. Onıñ da tenqitlerini eşittiñiz. Ne içün böyle ola? Ne içün şimdi mecliske böyle tenqit etmek mod oldı sizce? Men bilesem, bu mod, yani bu yöneliş soñ vaqtınıñ bir modası degil. Meclis, bilgenime köre, er zaman tenqit etile edi. Qırımda bazı meseleler bar edi, şimdilik başqa meseleler peyda oldı. Yani kritika etmege, öz fikirlerini aytmağa er kesniñ haqqıdır dep sayam. Ve insanlar eger bunı aytaylarsa, demek ki, onların fikirleri de bar ve o fikirlere sayğı duymaq kerek. Amma siz nasıl tüşünesiz, bu konstruktiv tenqitmi? Bazı şeyler elbette konstruktiv, bazı şeylerni şahsiy fikirler ya da şahsiy сведение счетов olaraq körem. Afu etiñiz, çünki aytılğan fikirler, men afsus ki, bütün ATR efirlerini körmedim, kördim efirlerni aytam. Bazı meselelerde aqiqaten kritika bar edi ve zan etmeñiz, meclis azaları ya da meclis içinde olğan insanlar bunı körmeyler ya da aytmaylar. Yoq, biz öyle zan etmeymiz. Aytmaq mutlaqa efirde ya da açıq bir şekilde degil. Öz aramızda aytamız, körüşüvde aytamız, bir-birimiznen toplaştığımız vaqıt aytamız onlarnı ve aqiqaten bazı meseleler onlar deñişebilecek bir meseleler. Faqat kene de bazı meselelerni aytqanda, yani farqlı bunı körem, çünki içinden bunı körem ve insanlar belki şahsiy fikirlerni öñge qoyalar, şahsiy. Siz şimdi o qadar çoq şey ayttıñız ki, böyle gizli şekilde men iç bir şey añlamadım, neyi qast etesiz. Men şunı eşitmege isteyim. Mına siz ayttıñız ki, bazı konstruktiv tenqitler bar, bazı ise сведение счетов dep ayttıñız. Keliñiz, konstruktiv laf eteyik siznen, böyle дурак сам дурак dialogı olmasın. Mına konstruktiv laf etecek olsaq, siziñce konstruktivlikte tenqit etilecek ne bar, ne yerde hata bar? Ne hata degen bir şey yoq. Baqıñız, meclis quruldı vaqıt 1990 yıllar edi. Demek ki, Qırımda meclis siyasiy bir organ olaraq yaqlaşıq 23-25 sene öz faaliyetini yürütti. 2013 senesinde birinci sefer qırımtatar tarihinde mecliske saylavlar keçti, amma saylavlar konferentsiya şeklinde degil veya regional konferentsiya seviyesinde. Bütün Qırımda seçimler yapıldı, saylavlar yapıldı ve qırımtatarlardan o zaman yaqlaşıq 95-97 biñ kişi qatıldı. Toqtatıldı, yani demek ki, bu açıq saylav edi. Afsus ki, bir kün içinde bunı yapmağa çare olmadı, bir ay içinde, hatırlaysıñız, bütün Qırımda, bütün regionlarda bu yapıldı. Demek ki, seçimler yapıldı. Faqat 2014 senesinde işğal başladı. Aslında 2013 senesini oktâbr ayında biz çalışmağa, oktâbr ayında konferentsiya keçti, noyabr ayında biz çalışmağa başladıq. O zaman başlanğıç pek güzel edi. Biz Mecliste emen-emen bir afta toplana edik. Yeni bir strategiyası tizildi, bir dokument degil, bir baqış olaraq strategiyası tizildi. Qırımda bir çoq regionlarnı ziyaret ettik, insanlarnen körüşe edik, tanışa edik, ayta edik, bunı yapa bilirik, böyle bir tüşüncemiz bar, böyle bir körüşimiz bar, nasıl problemler bar. Ondan soñra Mecliste özüñ içinde esap degen bir şey peyda oldı. Faqat böyle bir şekilde Meclis yaqlaşıq 3-4 ay çalıştı. 2014 senesinde işğal başladı. İşğal aslında bütün hayatnı tek Meclisniñ degil, Qırımda yaşağan insanlarnıñ ve Ukrainada bir çoq insanlarnıñ hayatını bam-başqa seviyege ketirdi, bam-başqa yolğa qoydı. Ve qırımtatar milliy areketi bu olayğa, bu vaqia azır degildi. Yani 6 sene keçti, şimdilik konstruktiv bir deñişüv bu işğalge köre yapılğan deñişüv olmalıdır. Bu teşebbüsler yapıldı, içinde yapıldı Meclis azaları tarafından, delegatları tarafından. Ayrıca bu mesele Kiyevde ötkerilgen Qurultayda baqıldı. Ve şimdilik esas şey, yani men konkret demeyim, esas bir amaç bu faaliyetni işğalge köre çizmege. Çünki yani Meclisniñ esas amacı nedir? Qırımtatar halqınen çalışmağa, başqa bir insanlarnen çalışmağa. Mümkün olduğu qadar ele meselelerni çizmege tırışmağa. Onıñ içün bu yerlerde eksik noqtalar var dep köremen. Ne kibi eksik noqtalar? Ve bunı çizmege kerek. Mına biz Mesela nizamname. Meclis nege köre çalışa? Meclis öylesine çalışmaz ve tışarıdan kelgen insan zannete ki, yani şey, onlar belki özüne köre, öz fikirlerine köre areket eteler. Degil. Yani milliy arekette nizamname var ve o nizamnamege köre er şey yapılmağa tırışa. Faqat o nizamname eski oldı. 20 sene. Neni deñiştirmek kerek sizce bu nizamnamede? Saylav meselesini baqmağa kerek. Ne anda şimdi saylavnen? Qırımnen çalışmağa meselesini, regional meclisniñ temsilciliklerini baqmağa kerek. Yani ondan soñra meclisniñ strukturasını baqmağa kerek. Ve bu meseleler laf etile edi. Laf etile edi ve laf etile. Yani bu qapanğan bir sual degil, bu açıq sual. Ve onlar eñ yaqın vaqıtta, aslında onlar baqılacaq edi. Onlar baqılacaq edi, araya bu koronavirus meselesi kirdi ve yaqın vaqıtta kene de böyle bir mantıqlı bir noqtaya kelir dep tüşünemen. Mına baqıñız, keliñiz tasavvur eteyik, seçimler ötkerildi, bir de bir faaliyetler yapıldı ve siz mına bu eksiklikler aqqında aytqanıñız vaqıt ve siz reis olaraq seçildiñiz. İlk yapacaq areketleriñiz ne olur edi? Reis olaraq seçseydim, bilesizmi, men reis olaraq degil de, men Men añlayım, belki siziñ öyle ambitsiyalarıñız yoqtır. Yoq. Belki de öyle maqsat qoymaysıñız ögüñizde, amma kene de siziñ yapılacaq. Ambitsiyalar güzel bir şey. Er kesde bu ambitsiyalar var, gençlerde de bu ambitsiyalar var. Bu güzel bir şey, yani. Bu normal ve sağlıqlı bir şey. Çünki bir şey istemegen insan, o da biraz böyle hucur körüne, yani iç bir şey istemeyip de bir şey yapmağa tırışa. Men er zaman, er zaman degil, böyle vaqıt ara-sıra özüme sual berem: menim eger Qırımnı qaytarmaq içün elimde imkânlar olsa edi, men ne yapa bilirdim? Nasıl bir şekilde bunı, nasıl bir yol çizerdim? Nasıl bir. Tedbirlerni ortaya qoyardım. Ne yapardım bu Qırımı qaytarmaq içün? Keliñiz, bir, eki, üç sayayıq. Mına siz, siziñ eliñizde bu şeyler bar, reis oldıñız. Birinci siyasiy paket, bu belli olğan qanunlar ve deñişmeler. Ekinci informatsion paketi ve bunıñ içinde episine kire, informatsion tek añlañız, media, episi, tasil, sotsial işler, yani bunı amma nasıl bir şekilde? Şimdi Ukrainada bir ükümet kele ya da bir insan kele, başlay bir siyasetni yürmege. Men şimdi demeyim, yahşı, yaramay, yahşımı Qırımğa baqa ya da uzaqtan baqa, bir şey añlamay bu meselede ve añlamağa da istemey. Men deyim, bu insan endi vazifeli oldı, belli bir yerge keldi ve ondan sorulacaq, o mesüliyetli bu işten, ministr olsun ya da başqa birisi olsun. O ketken soñ politikası deñişe, yani bu sistem yaramay. Ya demek ki, devlette bir siyasiy politikası olacaq, o deñişmeycek. Kim keldi, yeşilciler keldi, başqa partiya keldi, o deñişmeycek Qırımğa qarşı. Böyle bir işini yapmağa tırışır edim. Yani bu mesele, işğal altında olğan topraqlar, Qırım meselesi, Donbass meselesi, bu deñişmeycek insana köre. Çünki bir insan kele, bir açıqlamalarnı tuyamız, baqamız, böyle tedirgin olamız, şaşılacaq bir şey, suv berecek, bilmem, Qırım işğalini tanığan, anda kontsert bergen insanlarnı mında ketirecek. Böyle bir şey olmamalıdır. Demek ki, devlet siyasiy politikası olacaq ve bu qattı olacaq. Bu ekinci olacaq edi. Üçünci, men mümkün olduğu qadar ile, yani bütün tedbirler Qırıma çevirilecek betini, yüzüni, Qırım aqqında bilgi berecek tedbirlerni em Ukraina seviyesinde, em halqara seviyesinde yapmağa tırışacaq edim. Olar zaten yapıla, yapılmay mı? Yapıla, yapıla, amma yeterli degil. Esas amacı bu meselelerin sanktsiyanıñ köterilmesi. Çünki biz şimdi köremiz, yani zaten bu soñ afta soñki açıqlamalarnı kördiñiz. Em maqale çıqtı The National Interest, evet, magazinde, jurnalda, em film yapıldı. Yani iç te güzel böyle mesajlar berilmey ve demek ki, bu savaş meselesi, işğal altında olğan topraqlar meselesi artıq tek Ukrainanıñ degil, onlar bütün dünyanıñ meselesi ve buna qarşı bir şey yapmaq kerek. Baqıñız, keliñiz, mına siziñ üç bu aytqanıñız üzerinde biraz laf eteyik. Mına ayttıñız ki, siyasiy paket, bu bizim qanun leyhalarımıznıñ çezilüvi meselesi, anayasağa deñişmeler kirsetilüvi meselesi ve ilâhre. Bu aqta endi aydı soñki 6 yılnı alayıq da, bu Qırım işğalinden soñ keçken bu yıllarnı. Bu yönelişte yapılacaq ne yapılmadı ki, siziñce, bularnıñ qabul etilmesi içün? Çünki Ukraina qanunları bar, Yuqarı Şura bar, prezident bar, olar ki er alda olarnıñ soñ noqta anda, Yuqarı Şuranıñ qabul etilmesi, prezidentniñ qabul etilmesi, kirsetmesi. Bu yönelişte ne yapılmadı ki daa? Kimin tarafından? Meclis tarafından. Biz meclis aqqında da laf Meclis Men sordım da sizden. Menimcesine, bu meselede belki %80, 80%, 85% kerekli şeyler yapıldı. Yani onıñ içün men şaşqınlıqla baqam mındaki efirlerde, yoq, bilmem, anayasa deñişmesi qabul edilmedi, meclis bundan qabaatlı. Ya, arqadaş, bunı meclis mi qabul etti? Meclis mi toplanıp buna qarar berecek ve rey berecek? Meclis mi bunı yapmadı mı? Bunı aytqan insan ki, bu insan içinde edi ve bu çalışmalar içinde edi. Bunı nasıl ayta bile? Demek ki, bu mesüliyetligini, sorumluluğunu tek mecliske degil, belki başqa da siyasiy küçlerge taşlamağa kerek. Onıñ içün bu meselede, deñişmeler meselesinde, afsus ki, kene de aytam, kene de bu çoq böyle acı bir şey, meclisniñ elinde degil. Eger olsa edi, mecliske bu bağlı olsa edi ya da meclisniñ. Yanındaki strukturalarğa bağlı olsaydı, men bilesem, bu çoqtan çezilirdi. Bu 6 sene içinde biz bunı laf etmez edik ve bunı mutlaqa yapar edik. Yani doğru añlayımmı, bu yöñelişte yapılacaq, elinden kelgeni yapıldı? Mümkün olduğu qadar ile. Men belki da, yani elbette, iç bir zaman netice almağan sen iç bir zaman aytmazsıñ, sen episini yaptıñ. Çoq doğru. 100% episini yaptıñ. Niçün? Çünki sen elde bir şey etmediñ, yani sonuç yoq ortada. Sen ne qadar aytsañ da, men yaptım da, sonuç olmasa, bu mesüliyetlerni kimse üstünden taşlamay. Amma bunı tek bir organ üstüne atmağa ya da siz yapmadıñız dep aytmağa, menimcesine, asla doğru degil. Yapılmadı, meselâ, ne yapılmadı, menimcesine? Men daha keñ bir şekilde bunlarnı qonuşacaq edim. Çünki biz Meclis azası olaraq, men özümi bilem, başqa arqadaşlarımı bilem, bu meselelerni er bir yerde kettimiz, er bir yerde körüştimiz, er bir tögerekte, toplantıda, insanlarnen bunı kötermege tırışa edik. Bazen iç alâqa olmağan insanlar, meselâ, biz Çernigov şehrine gittik, anda gençlernen körüştik. O gençlerniñ yarısı askerler edi, genç askerler, kursantı. Onlarğa bile bunı añlata edik, albuki onlarıñ elinde degil, belki bazıları bu meseleden pek uzaq turalar, amma Ukrainada umumiy düşünce, davranış, yani añlayış iyi olsun diye bunı yapmağa tırışa edik. Mına bilesiz, men ne tüşündim, mına men bu suallerni bergenim vaqıt, işte 6 yıl keçti, vatanımızda repressiyalar, siyasiy mabüslerimiz bar, daa da fazla basqıntılar yapıla. Şimdi siz bilesiz, bu qanunsız referendum ötkerilecek ve saire. Bu qanun leyhaları, tasil, içtimaiy problemler, qıtada olğan içtimaiy problemler, kadrlarnıñ azırlanmaması ve saire. Belki de biz fazla şey Meclisten bekleymiz. Nasıl? Bizim Meclisten bir şey bekleme haqqımızdır. Çünki insanlar seçildi, siyasiy organ olaraq bunı tanıymız ve beklemek, ümüt bağlamaq, bazı şeyleri Meclisniñ tarafından yapmaq, böyle bir şey yapmaq doğrudır. Faqat bunı yapqanda Meclisniñ bir kereden çalışma sistemini ve ekinci imkânlarını añlamaq kerek. Yani ya men sizge açıq aytam, men, meselâ, Meclis azası olaraq soñ vaqıtlarda aldım telefon aramalar ne aqqında bilesizmi? Soñ, meselâ, telefonnı sizge aytayım. Bizge bir mektep içün aqça tap. Aqça tap, biz qurmağa. Qıtadamı? Qıtada. Biz qurmağa isteymiz, sen Meclis azası olaraq bunı aqça tap. Yahşı, arqadaş, men yapacam, men yazacam, çizem. Faqat bu misallerden birisi, misallerden birisi. Nasıl çezesiz, nasıl, ne cevap berdiñiz? Yapmağa tırışacam, amma olurmı, olmazmı, men bilmeyim. Men onı aytmağa isteyim. Biz bir vergimi toplaymız, bizim bir vaqfımız bar, bunı qurup da böyle meselelerge baqmağa bütün qıtada, tasil meseleleri ve ya başqa bir şey. Şimdi yapıldımı, yapılmadımı, men onı aytmayım. Yapıldı, belki yaramay. Belki yaramay. Faqat netice olaraq öyle bir şey yoq, öyle bir mehanizm yoq. Ve insanlar senden bunı bekleyler. Men onı aytmağa isteyim. Beklemek haqqıdır, sormaq haqqıdır. Kimse Meclis azalardan, men onı da mında da ayttım, er zaman aytam, kimse zan etmesin, ömür boyu mında oturacaq ve bir kün onlarğa esabat sorulmaycaq. Bir kün Qurultay olacaq, Qırımdamı olacaq, inşallah Qırımda olsun, qıtadamı olacaq, er bir Meclis azası çıqıp esabatnı berecek bu yıllar içinde ne yaptı, nasıl bir vazife omuzlarında taşıdı. Faqat beklengende insanlar biraz sistemni añlasınlar. Kim misal olsa böyle laf eteyik. Ortamnı añlasınlar. Böyle misal olaraq laf eteyik. Men, Gülsum, qırımtatarı, Ukraina vatandaşı ve bizim temsiliy organımız bar. Siz, Gayana Yüksel, Milliy Meclis azası. Nasıl sualler boyunca men sizge telefon açıp, yardım soray bilem? Siziñ funktsiyalarıñızğa ne kire? Menim Mecliste funktsiyalarım o zaman da 2013 senesinde çizilgen funktsiyalar şöyle edi. Mecliste, bilesiñiz, bölükler quruldı. Bilem. Ve o zaman media bölüminde baqa edim. Amma bütün media, Qırımdaki bütün media degil, Qırımda bütün media alacaq olsaq, Birleşmiş Milletler esabatına köre, işğalden önce 3000 media bar edi. Episi televizion, gazetalar, jurnallar, radio ve saire. Qırımtatar medialarğa baqa edi, baqa edik. Abune meselesine baqa edik. İnsanlarıñ gazetelerge yazıluvına baqa edi. Ya şimdi? Şimdi medialardan bir kereden analiz meselesi, ekinci jurnalistlerge basqı, bunlarıñ arasında Ukraina ve qırımtatar gazetecileri ve ayrıca grajdanskiy jurnalisti, sivil meseleleri. Mında Ukrainada öz faaliyetini alıp barğan qırımtatar mediaları, onlarıñ arasında ATR da bar ve bu mesele boyunca bir şeyler yapmağa tırışamız. ATRniñ vazifesini bilesiñiz, yani bu bundaki efirlerde bir çoq sefer pek doğru yapıldı, yani er sene v ruçnom rejime ATR telekanalınıñ meselesini çezmege doğru degil. Bu ya bir qanun şeklinde, ya da böyle bir qanuniy bir yolnen çezilmelidir. Çünki er sene dekabr ayında bir-birini aracaqlar, bir şey baqacaq, bu doğru degil. Yani bu, işte ayttım bir şey, bu devlet politikası olacaq, devlet politikası deñişmeycek. Yarın bir kün saylavlar olacaq, yarın bir kün deñişecek ükümet, amma devlet politikası bu mesele çezilmegece deñişmeycek. Öyle bir şeylerni yapmağa tırışamız. Mına bu media aqqında çoq güzel meseleni şimdi biz siznen açtıq. Çünki keçenleri işte bu Teşviqatçı Qırım gazetası muavini, baş muarriri Mariya Volkonskaya, bilesiz, bu OBSYeniñ onlayn konferentsiyasında iştirak etti. Kene, kene köresiz, bu teşviqatçılar kene halqara meydanlarğa çıqıp, anda iştirak eteler. Ve anda o meraqlı bir şey ayttı. Keliñiz diñleyik. Разумеется, мы отдаем себе отчет в том, что обращение к заезженным кейсам, к голословным обвинениям от тех, кто давно не был в Крыму, это важный элемент информационной кампании против российского Крыма. Я хочу обратить ваше внимание на те лживые заявления, которые звучат из уст некоторых докладчиков. Эти общественники, отрабатывая свой гонорар, используют ваши же уши. Хочу обратить ваше внимание, все перечисленные оппонентами лица находятся в Крыму под следствием, потому что эти люди террористы, они относятся к запрещенным в большинстве стран мира террористическим организациям, а не потому, что они не имели доступа к информации или им запрещали выполнять профессиональные обязанности. У этих людей обнаружены были запрещенные предметы, оружие, запрещенная литература. Эти люди преступники. И в любой бы стране Европы они бы сидели в тюрьме, поверьте. Ни о каких профессиональных притеснениях не может быть речи. Если у человека была камера или какая-то поддельная карточка несуществующего СМИ, это не значит, что он журналист. Я не первый раз выступаю на подобном мероприятии, не первый раз приглашаю к нам в гости, увидеть все своими глазами и не слушать доклады, материалы тех коллег, которые готовы за деньги воспроизводить тезисы своих правительств о так называемых страданиях крымчан. Я предлагаю следующее совещание по свободе слова, информации, по доступу к информации провести в Крыму. Спасибо. Bu şimdi terroristler kim ola? Men olam, siz şimdi terroristnen studiyada oturasız. Bu Roman Spiridonov ola terrorist, ve Seytumer Seytumerov ola terrorist, bularğa köre. Herhalde er kes terrorist ola. Yalan, yalanlardan eñ büyük yalanı, çünki faktlar var ve bu faktlar ortada. Yani 6 sene içerisinde yapılğan işler sayıldı. Yaklaşık 500 civarında baskı yapıldı jurnalistlerge, amma öyle baskı degil, yani kel, lütfen mında kameranı qapat, bunı çıqartma. Darbeler, vurmalar, kameraların ve tehnikanıñ qırılması, tehditler, şantaj, aşalamalar. Ondan soñra çeşit türlü, endi hafiflerge keçem, hafif böyle aytmağa mümkün, FSBge çaqıruvlar, administrativnıy ugolovnıye dela. Bunlar 500 civarında tek bilingen şeyler, tek bilingen şeyler. Yani men tahminine köre, qadın zan etmesin ve kimse zan etmesin, men Qırımdaki vaziyetni takip etmeyim. Aslında professional diñleyiciyim ve takipçisiyim. Mesela soñ araştırdım şey. Siz jurnalistsiz de bir taraftan, bu siziñ işiñiz aslında. Yazık vrajdı, yani Qırımda bu tehdit tili ya da nefret tili, ona nasıl dersiñiz qırımtatarca, bunlar tek bilingen şeyler, ortada olğan. Menim tahminlemem. bilgenime köre, bunların yarısı, bunlardan daha yarısı bilinmegen. Neden? Çünki bunı pravozащитniklerden açıq qaynaqlardan toplay ediler. Yani Feysbukta, gazetelerde, medialarda kim yazsa, onı toplay ediler. Amma qaç tane şey arqasında, kameranıñ arqasında qaldı. Meselâ, men sizge örnek olaraq şunı köstermege isteyim. İsmet Yüksel, menim aqayım, Qırım haber ajansınıñ genel koordinatorı. Siz bilesizmi, Kiyevde o Qırımdan qovuldı, 10 avgustta onıñ kirişi yasaqlandı Qırımğa. Endi Kiyevde, Kiyevde, mında 2014 senesinde soñbaharda onı evin yanında aqşam vaqıtında tuttılar. Kim tuttı? Dört kişi tuttı, oturttı maşinağa, arqasına silâh qoydılar ve dediler ki, biz seni pek yahşı bilemiz, yaqın vaqıtta bozuq türkçe ile birisi laf ete edi. İsmet o zaman başını aylandırmağa tırışa edi, aylanmadı edi. Maşinanıñ arqasında otura edi, İsmet önünge oturttılar. Biz seni pek yahşı bilemiz, yaqın vaqıtta şöyle bir şey senden isteymiz, Mustafa Cemilev ve diger Meclis aqqında, Meclis liderleri aqqında açıqlamalarda bulunacaqsıñ ve onlarıñ nasıl yaramay insanlar olğanını, nasıl yolsuzluq, korruptsiya yapılğanını aytacaqsıñ. İsmet ayttı o zaman, yani düşüniñiz, arqasında silâh bar, o öyle hikâye degil, bu gerçek yaşanan bir şey. İsmet dedi, siz meni nasıl bir insan olğanımnı tanıysıñız, atıñız o zaman. Bu sefer ne ayttılar bilesizmi, Gülsum hanım? Biz seni atarıq da, Qırımda apaqayıñ ve qızıñ bar. Tehdit. Yani, bu qaysı bir esabatqa kirdi? Bunıñ kibi qaç tane bar? Çünki bunlar benim meslekdaşlarım, o insanlarnen laf ete edim. Soñ siz çıqtıñız Qırımdan, Biz çıqtıq. Biz soñra çıqmaq mecburiyetinde. Men belesem, bu açıq olğan qaynaqlarda da yarısından ziyade yoqtır bu tehditler ve onıñ içün bu yalanlar. Ayrıca, men şunı aytmağa isteyim. Şimdi, soñ vaqıtlarda ve aslında eskiden de ve soñ vaqıtlarda Qırımda çıqqan gazetalarnı ve medialarnı takip etem. Yani Ukraina aqqında, ukraintsler, Ukraina halqı aqqında, qırımtatar halqı aqqında o gaddar nefretle yazılğan şeyler bar, artıq tek emotsional cümleler ve ve ya emotsional sözler degil, artıq ap-açıq haqaretlerge keçeler. Ve bunlar Qırımda resmiy devlet tarafından alğan paranen çıqan gazeteler, yani bu sotsial yazışmalar degil, insanlar degil. Demek ki, insanlarnı, Qırımda insanlarnı yañış yönlendireler, yañış malümatlarnı bereler ve bir duşman obrazını yaratalar ve bunıñ içün elinden kelgenini yapalar. Duşmanlar kim? Ukraina, ukrainler, qırımtatarlar, amma episi degil, qırımtatarlarıñ temsil organı Meclis ve saire. Ya bular bu bizim çalışqan halqara teşkilâtlarda iştirak etme cüretini qaydan tapa? Nasıl öyle ola ki, Biz çalışqan Qırım, Ukraina, Qırım qaytarıluvı yöñelişinde er daim çıqışlarda bulunğan bu halqara meydanlar, olsun Birleşken Milletler Havfsızlıq Konferentsiyaları, olsun OBSE, olsun PASE ve saire, nasıl etip bular anda çıqa da böyle ayta bile? Ne içün bunıñ ögüni aldırmaq mümkün olmadı 6 yıl içinde? Amma biz añlaymız ki, onlar kendi initsiativnen ya da kendi teşebbüsnen anda çıqmaylar. Şübesiz. Bu plânlaştırılğan bir şey ve hangi merkezden bunlarnı yönlendireler, hangi merkezden bunlarğa aqıl bereler ve nasıl Nasıl cümlelerni aytacaqlar, onlarnı böyle aytalar. Men tek onlarnı degil, onlar, elbette, bu uluslar. Bu Rusiye delegatsiyaları bu teşkilâtlarda olarnı celp ete videokonferentsiyağa ve demek bular çıqışta buluna, yalanlarnı böyle seslendireler. Ve biz bunı sistematik şekilde köremiz, çünki olar çıqalar, aytalar, keçenleri Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurasında da aynen böyle ARE formulası boyunca resmiyleştirilmegen, bu çoq müim, resmiyleştirilmegen böyle videokonferentsiya ötkerilgendi. Yani çıqalar. Nasıl, nasıl, ne içün bunıñ ögüni aldırmaq mümkün olmay? Onlarnı aldırmaq olmay. Ögüni aldırmaq, bunıñ olmaması içün. Bunıñ olmaması, yani bu sistem böyle, halqara sistemi böyle. İşte, onı aytamız, yani halqara uquqiy sistemi. Nıñ eksikleri var, bazı böyle zayıf noqtaları var. O noqtalardan birisi. Böyle bir çoquşuvlarıñ olması, veto meselesi, bazı müim qararlarnı almaq mümkün degil, çünki bu mesele boyunca, Rusiye meselâ, bu mesele boyunca kendi menfaatları var, kendi düşünceleri var, ki soñ vaqıtlarda köresiñiz, nasıl bir saldıruvğa keçtiler, nasıl fikirlerni ortaya qoyalar, yalan fikirlerni ortaya qoyalar, onlar öz menfaatlarını qorumaq içün bunı, bunı qullanalar. Siz diqqat etiñiz, onlar tek Qırımdan degil, ve ya Rusiyadan degil, yani Qırımda regional medialar ve ya teşkilâtlar var, Rusiyada tüm Rusiya boyunca çalışqan böyle teşkilâtlar ve ya devlet organlar var. Onlar endi yaqın cumhuriyetlerge, yaqın memleketlerge elni atmağa tırışalar. Meselâ, qullanalar böyle insanlarnı. Uzbekistanda qırımtatar halqını sanki temsil etken bir insanı ndan video yapalar, yaptıralar ve bazı fikirleri ortaya qoyalar ve bese-belli kim bu metni oña yazdı ve kim böyle bir şey söylettirdi. Meselâ, Qırımda 180 iken millet yaşay. Bu kimin fikri? Bu Rusiyanıñ fikri edi. Yani 180 millet yaşay. İstemeyler qırımtatar halqını kökenli halq körmege, siyasiy halqlarnı körmege Qırımda. Yani bu kozırnı qullanalar ve deyler ki, er kes eşittir Qırımda. Mına qullanılğanlar aqqında laf etecek olsaq, siz bilesiz, işğal etilgen Qırımda birinci iyül künü qanunsız sözde referendum ötkerilecek ve Ne yazıq ki, öyle oldı ki, halqımız arasında bu teşviqatnı alıp barğan bazı kişiler de çıqtı. Tünevin biz onı keliñiz baqayıq daa bir kere. Поправки в Конституцию призваны встать на защиту исторической правды. Мы должны сохранить память о доблести наших предков. Поправки в основной закон не допустят искажения нашего многовекового прошлого. Я за честную историю своего народа и своей страны. Я иду голосовать 1 июля. Nasıl izaatlarsız? Ya bu qadar insan aqılsız olurmı? Yekaterinan, Yekaterinan abidesiniñ yanında böyle bir şey aytmağa. Yazıqlar olsun, ne aytayım. A ne içün aqılsız? Bile, bile yapa. Bilip yapa. Bilip, bilip yapa. Qullanıla da demeyim, kendi isteknen yapa. Amma bu qadar kendi tarihını bilmeyip, kendi halqına sayğı körmeyip, o qurbanlarnıñ nasıl bir şekilde ölgenini tüşünmeyip, böyle bir Ve bu abide. Rolike, rolike qatılmay. Ve bu abide yanında çünki köresiz, aslında abideniñ arqasında bu resimni, işte, demek, anda Yekaterina tura ve türkler diz çöke. Yani asret o yerge qoyalar. Er kes bile, Yekaterina Qırımnı işğal etken soñ, anneksiya olğan soñ, yani qırımtatar halqınıñ tarihinde qara künler başladı. Bu çıqmalar Qırımdan, bu qadar insanların Qırımnı terk etmesi, o köylerin boşatılması, aynecilik, yalan, dolan, topraqların elden atılması, yani o tarih, o asırlar qara asırlar olaraq qaldı ve sen Yekaterinan abideniñ yanında turup, bir tarihiy adalet aqqında ya da refah aqqında ya da böyle güzel yaşayış aqqında bir şeymi aytasıñ? Ya sözüm yoq. Bu, bu, bu yerde sözlerin bitece bir noqta ve yazıqlar olsun. Bu referendum ötkerilecek de birinci iyül künü, bilesiz. Ne dersiz bu referendum boyunca? Sözde referendum qanunsız ötkerilecek birinci iyül künü. Vatandaşlarımızğa ne dersiz? Elbette qatılmamağa, elbette qatılmamağa ve mümkün olduğu qadarıyla uzaq turmağa bu yerlerden. Yani bu referendum büyük bir oyunların bir parçası ve o oyunnıñ, siyasiy oyunnıñ, geopolitik oyunnıñ mesajlarını, isteklerini biz endi tuyduq, çünki tek referendumnen degil, yani filmlernen, maqalelernen, ketirilgen sözlernen bu aytıldı. Endi, yani, izledim, episini izledim, maqale de oqudım, filmni de baqtım, bu Rossiya, Kreml, Putin filmni de baqtım. Bilesizmi, bir çoq ekspertler, yani, savaş olacaq dep noqtaya baralar, böyle bir düşüncege keleler ve bu geopolitik oyunda Ukrayina birinci, birinci dalgada, birinci nevbette tura, böyle bir darbe ala bilece bir memleket olaraq. Tek Ukrayinaya degil, er kesge, er kesge tehdit ete. Yani imperskiy, imperskiy düşüncelerni ortaya qoya. Bir kereden yalancı, yani yalanlar. Ukrayina ve diger memleketler Sovetler Birligine kirgende, yani Sovetler Birligi Moskva olaraq, o memleketlerin bir çoq tarihiy eserlerini, malını, mülkiyetni, varlığını, episini aldı. Siz tüşüniñiz, yani men tek qırımtatarlarnı alam, qırımtatar tarihiy eserler neden episi çoqluğı Moskvada ve Sankt-Peterburgda turalar? Birisi Leninkada, yani men şimdi kitap aqqında aytam da, arhivlerde çalıştım, böyle kitaplarğa, gazetelerge baqtım. Yani esas qaynaqlar Moskova, Leninskaya biblioteka ve Sankt-Peterburg, Saltıkova-Şçedrina. Neden onlar episi oradan? Çünki bu memleketler kirgende Rusiyağa, yani Sovetler Birligine, endi 21-nci, 22-nci yılından soñ, o memleketlerden tarihiy, maneviy, maddiy varlıqlar ne varsa, mümkün olduğu qadarıyla merkezge toplamağa tırışa ediler. O qadar net bir şekilde aytmağa, onlar da kirdiler boş, qayttılar rus halqınıñ hediyelerinen aytmağa mümkün degil. Çünki Rusiye Ukrainadan da bir çoq yerlerni aldı, Taganrog, Kuban, bu eski Ukraina topraqları, amma Rusiye olaraq qaldılar onlar. Ve bu meselelerge, bu misallerge tarihke baqsaq, yani böyle bir yaqlaşımnen baqmaq mümkün degil. Amma istek bar, kendi düşüncesini, kendi isteklerini, irade bütün dünyağa köstertmege, basqı yapmağa. Ve bu mesajlarda ap-açıq bir tüşünceler bar. Ve referendum bunıñ bir parçasıdır. Mına daa bir mesele bar, onı laf etmege istedim siznen bir qaç, bir beş daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine. Demek, internet ağlarında rus turistleriniñ işğal etilgen Qırımğa kelip, video izaatları mevcut şimdi bu internet ağlarda. Keliñiz, baqayıq olarnıñ Qırımğa qıymet kesüvleri nasıl. Kurortный город Евпатория. Сегодня 19 июня, 20 год. Людишек нету. Реально нету, кабаки все пустые. Вот море. По сути, объективно, полнейшая цены. Цены аэрокосмические, в прямом смысле слова, на покушать. Это так, для информации. Только что зашел ну, в кафе, хотели покушать. Супчик из мидий 950 рублей. Я не помню уже, сколько это там в долларах и в гривнах. Но это как бы реально много. Вот так вот. Евпатория. Нахер она сдалась-то, Евпатория. И супчик за 950 рублей из мидий. Такие дела. Вот он, кабаки все пустые. Öyle işte, 950 rublege işte şorba böyle açuvlatqan rus turistni. Ne bu, eyforiya ya bitemi endi, ne ola, nasıl tüşünesiz? Bite, bite, yaqında bitti, yaqında da degil, aslında bayağı endi oldu bitkenine. Ekonomik mücize, ekonomik, ekonomiçeskoye çudo degen bir şey peyda olmadı. Yani Krım Rusiyeniñ ekonomik vitrinası olmadı. Qırım Yegipetni, Türkiyeni, diger kurortlarnı arqasında taşlamadı. Çünki. Sen bu yerlerni qanunsız bir şekilde alsañ, ondan soñra bütün dünya turist merkezi yapamazsıñ. Bu. Amma arbiy baza yaparsıñ. Arbiy baza, tabi, arbiy bazağa sağa turizm ne kerek, insanlar ne kerek, kültur. O zaten turizm içün almadı ki. Ebet, ebet. Onıñ içün, amma diqqat etiñiz, alğanda, alğanda bunı pek yahşı qullana edi. Ebet, ebet, ebet. Hatırlayım o efirlerni, net bir şekilde qıyaslama yapa ediler, Rusiyadaki aylıqlarnı, Ukrainada aylıqlarnı, Rusiyada pensiyalarnı, Ukrainada pensiyalarnı ve köstere. Atta ve atta böyle bir şey kördim, Bir insannı ketirdiler studiyağa, deyler, siz ne işnen uğraşasıñız? Men ufaq bir otel bar Aluştada. Mına, Rusiye kelse, sizde böyle otel üç-dört tane olacaq. Yani böyle bir yalan olurmı? Böyle bir uydurma olurmı? Olmay. Bu ekonomik dünyasında, zemaneviy dünyasında bir şey havadan ya da bir şeyden, fikirlerden olmay. Mutlaqa bunıñ arqasında kerekli temel ve protsessler bar. Onıñ içün, yani beklenilgen bir şey ve afsus ki, çoq, çoq böyle yüregim ağladı. Bu benim memleketim, bilesizmi, men Kezlevden, pek yahşı o yerlerni tanıyım. Yani böyle güzel, güzel bağça olsa edi, insanlar mutlu yaşasa edi, ne güzel olurdı. Gayana Yükselden Kezlevge selâm daa bir kere. Ne yazıq ki, sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım, studiyamızğa kelgeniñiz içün. Milliy Meclis azası, sayğılı arkadaşlar, studiyamıznıñ musafiri edi. Men ise bu bölükni yekünleyim. Zaman informatsion programması bayraqnı ala ve yayınımıznı devam ete. Körüşkence.